tužni zbore. U ime Ničifora Aničića, predsjednika Društva srpskih domaćina, želim da prenesem njegove reči. Okupili smo se da ispratimo u večnoj kući čoveka koji je zadužio Srbiju, a nije Srbin ni srpski državljani. Albert Askarbeković Adijev dade sve od sebe i, kako on sam reče, ostavi oko na Kosovu, braneći srpske svetinje i srpsku dušu, rame uz rame sa srpskim rodoljubima na Paštriku i ostalim predelima Kosova i Metohije. Kako govore preživjeli saborci, Albert im je bio uzor, idol i snaga. Miloš Obilić bi mu se divio. Kralj Aleksandar Karađorđević bi mu dao Karađorđevu zvezdu prvog reda. Sa radošću i srpsko državljanstvo i imanje da se okući kao srpski domaćin sa ruskom dušom. Alberte, putuj junačino. Srpska zemlja će te primiti bez oka, kao što je primila vožda Karađorđa bez glave. Ostaćeš u srpskoj istoriji kao Archibald Rice, naš veliki prijatelj. Društvo srpskih domaćina će ti u saglasnosti sa porodicom podići spomenik na tvom grobu. Svako ko dođe na tvoj grob staće pored tebe da ti se pokloni. Ničifor Aničić, koga nisi upoznao, stupit će u kontakt sa tvojim sinom Lazarom, pa ako Bog da i dostigne saglasno sa porodicom, vodit će računa o njemu da stane na noge, kako se to kod nas kaže, da postane dobar čovek, dobar srpski domaćin sa ruskom i pravoslavnom srpskom dušom. Hvala ti, Alberte, za sve što si učinio za Srbiju i srpstvo. Danas mi, članovi Društva srpskih domaćina, dajemo ti srpsko državljanstvo. I tvoja slika će biti u prostorijama Društva srpskih domaćina. Putuj, ruska dušo i srpska junačino, tamo gde ćete sresti svi srpski i ruski junaci. Neka ti je večna slava, za sve ti srpski neizrecivo hvala. Počivaj u miru, Bog ti dušu prosti i carstvo ti nebesko. Amin. Dozvolite samo da pročitam još dve strofe iz pesme Ljiljane Bralović, naše pesnikinje, koja je noćas sastavila pesmu posvećenu Albertu pod naslovom Ruska duša. Koliko vredi srce položeno na sunce, brate Alberte? Koliko oko, koliko ruka sred muka i muka? Oprosti, majko Svetlana Vladimirovna Kozireva, oprosti, draga Ivana, prosti, sine Lazare, prosti, Radino moja, a ja, Rasija moja, ja zbog boja za malo nade, malo pravde, ostavih predele Osetije, da bi bilo svetlije nekim našim troprstim. Zna li otadžbina tvoja, moja, naša i sasudi sveta, kako je kada brat dođe bratu u datu času označenom za umiranje, pa ono sitno granje života uplete u pupčane vrpce, koje srce za srce vežu i stežu, tako stežu tvoju široku rusku dušu u prostrane naše duše, da se ne raspletu ni na onom svetu.